le poetry poem la cham te kan tia mi zoin mo thu hi la hi thu hi la hi thu te po kan tia dik a chuan poetry kan lo chiar mo kan lo phwa ve do na mo kan lo tui do na mo kan lo zir do na mo hianin hriattur 10 tu na kan lo soyang poetry writing hi hla phwa hla cham poetry kan ti hain mizo chan hla cham emo ti in kan soita a hi soifia luk ka du a thu hi hla nia hla hi thu nia kan tiang dewin hla ni si thluk nei lo hi ani mai ta ni chu poetry hla cham kan ti hi in sak nen hianin lo te khin tai la uluk do in lo ngai thadon ne o hi uluk do in ngai thak chon nangma ni po khanin in phwa ve thiam don ani engwangin nge mi phwa sa kan chiara kan sakbi kang tunangai thatu te po khanin nangma ni phwa nge kha nangma ni zia ve nge kha nangma ni in originality kha in ngai tua dan kha mi ngai tua dan kha ani kher lo ta a chan chu pathianin individual difference mishing san in min siama chuan nangma i ngai tua dan kha tian ipen ila anga athu kha izak ve theini chumi ti tur chon tuna ka soi tur hi apoi mo lu tu entinan tu ina moni mystery in a lo sadon ta ni ina sak don chuan enge mo kan ti chuan hei tuna kan shooting nei na room te po hei cement te oma thing te brick te balu te mo anyang chu man ruwa kan ti ta material kha chuan in chumi zo a man ruwa kha balu te brick te khom rogan ma se a mystery lo chuan in kha sak thei lo ni chu chuan a mystery kan ti mai mo a carpenter kha omanga ya chuanin khang kha alo om ta ni ti chuanin amai ro chu a bungrwa kha khami athil a in sakna tur bungrwa a raw material kha oma chuan a mystery oma amaro chu engela momo in saturin kan ti chuan cheni te tubo te perek te atam mai khang kha tools kha mo ta ni khata hain in khamoi dewin alo sa thei don chau ni chu tools anei moi le in kha asamoi don ti na ni chu hetiang cha hanin poetry kan phwa don hian poetry phwa tu te hian poetry I phwa don in ti te ang a material na chen a raw material kha chu words kan ti ta ni thumal nursery atanga class 10 thleng in zin konga in thil zir zong ka han ngai to ta ulangin baba black sheep atanga hey wa inni written in the fields thlenga in zir lai zonga English thumal in zir tam to zia khan ngai to ulangin khang kha a material kan mang don ta ni this one in sadona mystery kan mo angja khanin mystery kha poet an ni ta ni chu khami arem khom tu tur khamo mystery in a sang khan poet kha nang poi ni thei hala phwa tu khanin khang thumal mang khan arem khom don ta ni chu chuanin arem khom khan om zeneya nal dewa arem khom khan phwa thiam ani ta ni chu mystery thiam ang deuh khanin hla phwa thiam hla cham mi ziak thiam thu le hla thiam kha an lo ni don ta ni chuan chu ta chuan china mystery carpenter te na per enge cheni te tubo te ara te enge thil kerne te thingno ne te an mo ang khanin tool satan khanin la phwa tu pom an zia don hianin poet so hianin poetry device an ti ta ni chuan poetry device chu poetry tools a device hla a zia dona hla cham mi a zia dona a man ruwa tur te khani ta ni chu enge kan ti chuan alar zwal le pol som chidina in thiam tur klemte kan zak nga chan zo heta BAMA ate in lazir dona tam tak zinga khanin tuna
in lo shiat ve atana poimo a ol alar kan tiang chu pakhat na rhyme rhyme te simile te metaphor te personification te repetition te alliteration te imagery te symbolism te heng ho hi alar zwal an ni ta ni ta chuanin a ol tangin kan tananga rhyme kan ti han rhyme chu enge kan ti chuan hey two words kan soya pianga hey atluk aloin ang hi entinan mo nursery ni la chon nursery rhyme in zir reng ani Jack and Jill went up the hill to fetch a pail of water hanti te Jack and Jill khanin hill kha lo rhyme tani went up the hill and then twinkle twinkle little star how I wonder what you are star le are te kha alo in rhyme tani khangkha kimtuna in poetry zira te khanin the brook te po kha han ngai to olangin mo chang khatna kha kan soi chinanga engeni I come from house of coot and hern I make a sudden sally and sparkle out among the fern to fern to bicker down a valley sally le valley te kha a top word zel khain enanga khangkha rhyme ani tani kha pom ziak tu po engeni poets tha chuan khangkha engeni an tel deuh nge thina ni chu tin achang chuan in ma se free verse ten te khatia anga in rhyme lem lo te poetry thatak tak money madness te po in zir kha khang te kha in rhyme lem lo free verse ania khang te kha in zir lai tangin enter na kan soi lo kanga chuan adot le chuan in simile kan ti ta simile chan mo like le as a om ta ni mizo chunga angin iangin kan ti ang chi kha entinan thil kan lo te khin don ta nula mel tha deuh te po hi pangpar nen te kan lo te khin ta ni rose nen te she is so beautiful like a rose like she is as beautiful as a rose Pari is as beautiful as a rose too rose angin ahmel tha na kha pangpar rose na han kalo te khin ta ni chu like le as om ta ni chu chuan kha sibili ni ta ni mizo tonga po angin iangin siar iangin hanti te siar angin khatiang khan lili iangin rose angin mel tha hanti te siar nen te rc nen te an lo te khin ta ni khangkha simili kan te simili hian u naw ti mei tiang kalpui hi ne ya chu metaphor kan te thil te khin na tho comparison word thawani ta ni chu when you compare one thing with another kha simile kan manga metaphor hi kan mang boka metaphor chuanin as le like kha kan mang to lo yangin angin kan mang to lo kan direct in convoni tir ta ni chu entinan liana hi zong ang mai na hara class 10 achon liana hi zong ang mai ni ilo ti ta a har lutuk te khin na mo chereng te khin nan khan ni chu mase kha simile ta ni metaphor chuan liana kha zong nei te khin ta lo liana hi class 10 zong ani hi liana is monkey of class 10 ilo ti ta chu angin yangin like la as imang to lowa khami anga director convoni ter kha metaphor ni ta ni a ol tiru sha thiam har lowa chon personification kan soi fya le ang personification a chuan thil hi anunga kan santir ta ni entinan he hemi collector de hi anung lo ta he engma mishing ngai chon nun na nei ni lo thisen po nei lo engma na po shelo ma se personification a chuanin kan du ha kan vati nung don te na ni chu mishing hi kan nung ta amaro chu hei thai te pon nung tho ma se an tong theilowa an lung te leng theilowa khatyang deuh khan endinan personification a chuanin kha the brook po khalo ti ta ama kha the brook kha soize lang in zir masak birania I come from house of coot and
her na ti mo fern I ti kha manga ni chu I come I ti tu khatung e kan ti chan lui te the brook a small rivulet a stream lui khan nun na an nei ni me alo oh ma se kha ama thon thu kha the brook khanin chang khat na tang he ta chang song pa ni mi nei kha mo o a chan chin kha he ta I alwan tir ta a na ta khu ta ocean thing a fin thing kha a soi to kha mi chan chin kha in zir ta ni ama kha in personify ta ti na ni chu mo ama kha nung angin mo person angin I ti kha manga ni entina nang point enge ni hei tha te kha ilo enta o chung chor thlapui I eng lwa e ka sui lung len tur don reng lovin ilo ti ta tha khana sia mi oh ashilo ma se sia angin oh I han address I han bia ani chu oh khatyang kha person angin isya ma kha kha lahi ta khatyang kha hei mizoram te po mizo enge ni o zoram nuam sui lung phang lo la te mizoram kha hei anung po ni lawa ma se mizoram kha hei person angin mo figure nei angin hlapwa tu khanin our personify kha personification kan ti tani chuan a dot le mo repetition kan ti liang repetition so repeat ti tang local nita hei soinon zel oh entinan in zirlai mi bok in poetry zir to atang khan kan soi lenga the brook te apok khan in repetition o mani chu enge kan ti chan for men may come and men may go but I go on forever oh I ti tu the brook khan in mishing de chu in lo pya nga in thia ke chu ka thi ve don lo kum khwa in ka kal don mi ka water cycle hi mo water cycle then akwa la ro asura I lui alo luanga ocean aluanga I enge ni lo sa I evaporation no oma te han akwa la ka water cycle kha atop ni nei lo men may come men may go but I go on forever kha khami line te kha vui thum nge vui li so no na repeat ani chu kha achar tu te na I shetura min du khalo ni ta kha repetition an ti ta ni chu indian be the best apo khan oh be the best ti kha every line de tho khan om ta ni chu indian he inga tan nge repetition hi kan an lo da thin kan ti chuan he an thu war do bi kha aphwa tu khanin achar tu ten asatu ten mo angai thla tu tena shitura adu bi kha mo line khanin an repeat thin ni ha kha repetition an ti ta ni chu mo repetition hianin thil hi warna te pon mang entinan pathian la a te po ma ni tinin kangai che mo ni tinin kangai che ti kha every line kha no ma mo I need the every hour ti kha mo I need the every hour kha darkar tinin kangai che mo ni tinin kangai che athuna na po I need the oh I need the every hour I need the oh ti kha na ti kha pathian amamo zia kha achar le chong tu tur khan sha se du wain kha la thu kha repeat ta ka chu repetition kan ti ni ta ni intinan mizo apo be che pakhat kha anno sin anno nge ye ti a chon oh anno nge ye anno nge ye anno nge ye oh anno nge ye mo voi thum voi li kha han ziak ta se anno mel big lut to kan ni chu mo katang kha soi war nan khan an mang bo kan ni chu chon a dot le alliteration kan soi lenga alliteration a chuan tin nge I alliteration a hi chuan in hey until war du na te me yang hey I athuk te enge in man phak an ti no ne ka soi thiam cha lo mo hi alliteration na chuan hei thu kha a inzul zui deuh kha meaning moi deuh khanin kan chep khom kan ti mai o azak tu te khan aphwa tu te khan an chep khom ta kha alliteration an ti ta entinan the brook book a khanin lo ta le ta ila
achang ingzan nge ni kha I slip, I slide, I gloom, I glance. Hantiang chi te. Oh, I slip, I slide, I gloom, I glance. Kang te ka, amoy maya kang te ka alliteration. Oh, anita ni chu. Oh, chuanin alliteration hi mizoa hianin enge moy de mai hi kan neya. Oh, ferocious mizolo pomo sa ferocious felines fought for fish hantile freshly fried French fries hantite mo hang de ka alliteration ne while wind whisk to the west hantite mo mizo tonga zu zong zong zing zing zu zet zong mo athiam he ka dil do ka phwa to ipu pa chu nga mo hang te endina hi klanga thinkiคลิกเชมคลุกเงี้ยคลิกเชมคลุกอันที่เต้โม่ CR สิงสมสริอันที่เต้บอกว่าโม่ CR สิงสมสริอ่ะมวยเต๋อโม่กลางปังอาอเบ็ดข้างเต้บอกค่ะ alliteration โม่ตักอันนี้ข้างเต้กันสวยอ่ะจวนขมีเราจูปันเลยอ่ะ PUN ปันHey, the humor of a word or phrase so as to emphasize its meaning jokingly. Oh, pan hi, chisang oma. Oh, no, is a clock. Hey, till poetry at there. Hey, literature piece at the po anzapchin ta zak tu ho yanin, and then working 7 days a week. Makes me weak. Hanti ang sige WEEK lemo WEEK working 7 days WEEK week makes me WEAK weak. Oh, kang ang chite. Be a warrior, but not a warrior. Hanti ang chite. Be a warrior mo WARRIOR mi wai sen mo in the washat ko keng mo warrior chu inge mang ang reng mo inge ril hare reng kha be a warrior but not a warrior hantiang chi te mo be meek but don't be weak hanti ti mo mezuk ching su a chou chuang lovang hantiang chi te po kha pan thatakani le khati te zong kha kan soinga soidon chuanin atam ema imagery symbolism khang te mo engmri tam mai hang chu high school la chuanin atul lawa chuanin poetry kan zir dawna mo kan phwa dawna mo kan chiar dawna mo thil poi mo heitu na po tianin lo zot mai theya English kan ziranga tinge hlahar pui te kan zirle mizo chunga po sap chunga po eng dinge man lai thu khir khan de te tin tun la ya he ni la te kan zira a shil fian na te oma enge tul na le enge la hi tul na le te point lo ti me te drama zir hi enge tul na le thon thu zir enge tul na le te a om za chu words hemi thumal te moi taka rem khom dan kha mo vocabulary hemi kan tung kau che kha alo enrich kan tong kau che alo hausak nan tong kam kan lo thiam nan te kan lo shia thiam nan te ke ma ni kan in nge poetry zia don chan hei kan ngai to na te hi ngai to ringot lovin mo azia kin kan lo da ta khang te khanin enge ni thil kha atha emema kan mental health tan te tin min ti hlim boka chuan kan feeling kan thil kan lo feel dan mo kan lo ngai to dan te kan lo dong son dan te kha hang te thua kan han chan ti ra tin kan thin rim te kan hlim te mak kan ti te kan ril run nat te kan lom te tu moni kan mangai te tu moni kan ngei em te mo khang te khai kan feel dan te kha o kan lo ziak chuak thin don ta kha atha em ne mishing tan kha kan theng thong kan emotion hi
Dr. Laliani Zwanin the Hanada Tang Tong at ya then Reverend Zwaw Tramakan real phone veil dinada boga aing a opportunity gan emotions in a canti John he gay money kan tinrim na te kan lom na te kan mangai na te mi kan wat na te pon yang smo kan lim ema pathiana kan lim na te a kan lim ve shim na te kan lungai na te kan thin ur na te khang zung khamo khang kha emotion ve kani a tha te a chia te a neutral te po oma zakzum te po he emotion thawania a chia poni jang lo a tha pon jang lo neutral quality khom ve mo then chu quality chia te a then chu emotion tha te a chia te po om ve kha te kha chu kan han soi nok o to na poetry kan zir dawna kan hriattur chu a topic hi class 10 level anita kan poetry kan zir dawn hian enge a thupui a topic a title kha kan hriat nge nga ya tin a phwa tu hitu nge kan hriat nge ngai bokani chu chuan a phwa tu kha kan hriat lo chuan chun a spelling nen hei spelling te hi in tun lai in film khur lo ve theilu to ka sikul no pangte in hriattur chu spelling te dik tak in mi ming te po hi a spelling hi ti dik sham tur kha the khanan soi tel anga chuanin a phwa tu in hrianga ahla a poetry thupui in shebokanga a device nachina kan soitak poetry device poetry tool enge man simile nge metaphor nge rhyme enge in rhyme chuan alliteration personification repetition khangkha in en clip bokangai chuwain uluk tewa in chiara hitia in ti ne hi angai ti na ni chu khan tuina le zwala pedon chuwa khami khanin uluk dewa in zuk en khan le khabu in zuk en khanin sap tung thiam na khana shrai don ta chuni dictionary en te nga ya google te anga ya internet a khoi mane youtube ate po en anga ya khanin language a khanin ati tui don chuni kha tha em ani tin in han chiar zawa a substance a summary a gist khami kha enge atum a hlomin a concrete in a nutshell in enge ka poetry chiar hianin ka chiara ka zir hian enge a soi tumber entinan ka the brook chuanin enge a soi tum kan ti chuanin shingnun the brook speaks about life shingnun a soi ni chan popular feel khan enge soi kan ti chuan ka po khan shingnun popular kung kha an han kita leya tian leya an mu kha mo ke poi heng popular kung le tia an kita tia an thiang hen ke po hi ing tikni mo chon kalathi venga le kala changa heta ka oma kaluzona lungo omanga ka om zona thingte kha de kha enge ni a summary chuni tani mishing life atoizia khang te kha ni ani be the best one enge mishing nun enge kan the best version of me, best version of you, best version of us. The kan tilti rearing a chaper kan ni tur ne a chaper kan ti tur ni ti kha aron zirtir boka mo khatyang angzelin a summary a substance kha kan shia tangai money madness a khanin han chiar le engi atum kan ti chuan khata khan atum chu poisa poi mo zia mo mishing te na poisa nei kan ngai san zia te amai ro chu poisa nei ngot kha enge miro pui ni na po ani lawa khang kha poisa chungchang kha aron soita ni mo khang te kha a summary a gist ni ta ni then look you need to read the poem thoroughly library reading look lutukin in chiarangai poetry chu tia ti liam thua ti chiar liam thuak chi ani lo chiar chet chet angai tina ni chu shimshimin enge student kan nei hanin kan thil ti hi ti takza ta kan ti angai mo kan thil te na kong tin reng shimshim hi as a student
in ti tak za dangai khang kha an hlo tling lo ngai lo top kalpa haphazard dewa mo e polo dewa thil ti tur ani lo ni chu kha kha poem hian poetry kan zir han khami ti ngar na uluk dewa vati na nun kha poetry tui reng chuanin thilan charin an enge an chik em thina chu vain poetry ziak thiam la phwa thiam hello ni rek ro chuan poetry hi enge vivid imagery mo heta hanin chiang dawa kan imagery kan mental picture kan thil va chia reng hi mit tha ha ze langai di chu mental picture kan vone khan achiang em me ni chuan kan nachina kan soitangin kan thluak tan chotha ani hei chuanin kan language skill hemi hei language kan zir hianin skill pali kan ti kha in la sharing anga tiru reading skill writing skill listening skill speaking skill mo tong thiam ziak thiam chiar thiam ngai thak thiam kan ti kha khami skill kha poetry hianin reading skill te mo listening skill te mo nge khang kha writing skill te khang te po kha min siam sak vekani atha em ani tin athat le em na chu la kan phwa te mo la kan lo phwa emo mi phwa sa kan lo chiare mo mi la cham mi poetry kan lo zira kan lo chiare mo ani po hian achang chuanin hei soitel lo kela poetry isan mo he grammar dan te achang chuain aron bo chithin ni chu la hian aron bo cha te me dang he grammar le punctuation te azak tu hianin he poetic license an tita internet van come up in se ti hi man lai na ngai me alon ti me zo tonga he tong sim mi chu a thirenga apiang renga kan lo ti ta mo kalam hoya isse hianin mo kalam hoya isse hianin ati isse ti khe ing ti ninge ni le ngai me lon te ma ze van khama khan aron coin chuak ta ta jang khanin mo la khana zia kan sa hi mi zo tong lo ti tu man kan te lo azia kan sa ni me mo license ani katalom mo chuan antinan chumi lo po chu enge normal English hi poetic word kha normal word mo hemi simple English khanin kan da le thiam tur ani ta ni kha poi mo em hi poetic word kan ti in mizo pon rc te ki hlazia don chon rc ti a zia lo tur alet ling ngai cr ja tur I go to the valley ti te kha to the valley I go ti te khan a poetic te engeni a poetic word te em ani chu mo kha kan zirma a kan shat tur ni le katizong kha lo ni ta se